皆さん、こんにちは。キャステレ、チベティスへようこそ。私はチベットテレビのパイゾンです。チベットやダライラマ王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ王、平和を築くために内なる感情に目を向けて、スウェーデンがチベット人に対する中国のスパイを国外追放。中央チベット政権がジャスワンド・シン元大臣にツイートのメッセージ。首相がインド、中国、アメリカの関係におけるチベットの重要性を主張。中国問題に関する連邦議会業政府委員会がチベット人の宗教、言語の権利の制限を調査。社会資源発展基金が諸外国在住のチベット人の調査。オンタリオがチベット文化遺産月間を解決。元帥雑誌ツーリン氏がオーストラリア勲章を受賞。チベット事務所が中国とチベットの歴史に関するパネルディスカッションを開催。選挙委員会が2021年チベット総選挙の日程を発表。ダライラマ王は平和のための会話キャンペーンの一環として平和活動家たちへのメッセージを述べられ、その中で前向きな感情を起こすためには内なる感情に目を向け、それにより平和な時代を築いていくようアドバイスをされました。Therefore, automatically, the peace also our responsibility. We human beings who creates a lot of problem, who creates violence, now we have the responsibility to bring peace. So now peace ultimately related with inner peace, or more sort of sense of concern of others' well-being. ダライラマ王は今週月曜日、イスラム教と仏教に共通な価値としての神の恵みと慈悲の心について、マレーシアのイスラム青年運動とチベット仏教文化センターとの対話に参加されました。So now I have strong feeling in our education system should include a part of academic subject, not a religious subject. And then that also is for the hygiene of physical, hygiene of emotion, for health reason, not religious faith. ダライラマ王は仏教徒とイスラム教徒の関係について、ダライラマ王第13世の任命がイスラム教徒の将軍に認められたお話をされました。スウェーデンの裁判所がスウェーデンで中国のために仲間のチベット人に対するスパイ活動を行ったとして懲役日中2ヶ月の判決を受けた52歳のドジゲチェンを国外追放しました。スウェーデンのニュースデイリーによると、中国のスパイを行って服役し、釈放されたドジゲチェンに対し、スウェーデン法案サービスが国安の法案の脅威であり、国外追放を求めました。ドジゲチェンは2015年7月から2017年2月までに違法な諜報活動を行った罪で、2017年2月26日の深夜に逮捕され、ソデルトロン地方裁判所で2018年6月15日に有罪判決を受けました。中央チベット政権は今週日曜日に82歳で亡くなったジャスワンシン元大臣へのツイートのメッセージを発表しました。先月首相と亡命チベット人議会スピーカーのペマ・ジュグネ氏が長きにわたって指導者を務め、チベットの支援者であったジャスワンシン元大臣の訃報を受けたお悔やみの表明しました。
戦略度国際研究センターは今週水曜日、ロプサン宣言首相を向け、インド、中国、アメリカの関係におけるチベットの地理的な重要性と対するオンラインイベントを開催しました。宣言首相は挨拶の中で、インドを支配するにはチベットの支配が必要だと述べた毛沢東の言葉を引用しました。毛沢東はチベット高原を天のひらに例え、インドの中国国境沿いの各所は指に例えました。Where Mao Zedong said that Tibetan plateau is the palm. We have to occupy the palm, and the five fingers are Ladakh, Nepal, Sikkim, Bhutan, Arunachal Pradesh, right? So in recent years, there's border incursions in all these five fingers. Is also clearly alarming the Indian subcontinent and South Asia as to why China is so pressed on, making these inroads and intrusion. And in the last 40 years, there was a violence too. I think 20 Indian soldiers were killed and more than 100 injured, right, for the first time. 先週水曜日、連邦議会業政府委員会は、中国のチベットにおける人権の状況と国際社会の反応についてヒアリングを行いました。このヒアリングは中国問題に関する連邦議会行政府委員会のジム・マクガンバー委員長が議長を務め、アメリカ議会からアングス・キン上院議員、クリス・スミス下院議員、トム・ソーチ上院議員、エンディ・レヴィン議員、ゲリー・ピータース議員、マルコ・ルビオ上院議員のほか、タシュルンボ総員、シギャブルンボシュ総員長、チベットのための国際キャンペーンのマティオ・メカチ会長、チベット運動研究所シニア研究員、天神ドルジ氏、Human Rights Watch 中国担当ディレクターのソフィア・リチャードソン氏など専門家がパネリストとして参加しました。ジム・マクガンバ議長はアメリカ政府に対しチベットに対する政策を強化することを呼びかけ、上院に対しては2020年1月に下院で解決されたチベット支援法を実施するよう呼びかけました。It is long past time for the Senate to act on this legislation. Frankly, I'm not sure why it has not moved forward. I hope that my Senate colleagues and all the supporters of all those who support human rights in Tibet will contact the leadership in the Senate and ask them to pass this bipartisan legislation as soon as possible. マディオ・メカチ氏は委員会に対しチベット2020キャンペーンについて説明し、次期政権が国務長課長官のチベット問題に取り組む特別コーディネーターの任命を訴えました。天神ドル氏は中国による国境を越えた抑圧を指摘し、議会に対し中国領事館によるチベット系アメリカ人への偏ったビザ発給政策を求めるよう訴えました。中央チベット政権財務省社会資源発展基金は先週金曜日、南アジア外のチベット人コミュニティの包括的な調査の立ち上げを記者会見で発表し、ロプサン宣言首相と釜石財務大臣が記念の基礎報告書を発表しました。財務大臣は、チベット協会が中央チベット政権の活動を支援したり、協会と政権の関係を強化するためのグリーンブックの集金プロセスのアップグレードなど、主な研究内容について説明しました。財務大臣は、チベット協会が中央チベット政権の活動を支援したり、協会と政権の関係を強化するためのグリーンブックの集金プロセスのアップグレードなど、主な研究内容について説明しました。カナダのオンタリオ議会は7月をチベット文化遺産
激感動することを満場一致で解決しました。この法案は先週金曜日に新民衆党プティラ・カルボチェ議員が提出したものです。プティラ・カルボチェ議員は北米で初めて議員に就任したチベット系の政治家です。この法案はオンタリオのチベット系カナダ人たちにより功績を称える方がチベット問題への関心を高める目的があります。July is a significant month for Tibetans, as on July 6th, Tibetans in Ontario and across the world celebrate the birthday of His Holiness, the 14th Dalai Lama of Tibet, Tenzin Gyatso, who is an honorary Canadian citizen. I want to share with members of this Assembly and to everyone watching at home why recognizing Tibetan Heritage Month is important. Recognizing Tibetan Heritage Month is recognizing the human dignity in each of us. 現在はオーストラリア在住の漁名総員ケンスラシツリン元総員長が先週木曜日、クイーンランド州ボルドジャージ州省よりオーストラリア勲章を受章しました。今回の受章は今年の6月に発表されていました。ケンスラシツリン元総員長はこの名誉ある勲章を受章したチベット人として2人目となりました。1人目のオーストラリア在住のナムゲセリンさんが数年前に同様の勲章を受章しています。今週はチベット事務所ジュネープとチベット事務所ロンドンがそれぞれ中国の領土政府についてチベットの存在願望についてオンラインのパネルディスカッションを実施しました。現在開催されている第45回国連人権理事会に合わせ、中国の領土政府のための武器の使用について議論が行われ、パネリストたちは中国共産党によるチベット、ウイグル、東南モンゴルにおける創始的な抑圧について話し合われました。The 21st century concentration camps, forced labors, unveiling massive surveillance on people, and there's the culture genocide of Uyghurs and Tibetans, and now this is expanding to those living in southern Mongolia, the Mongolians living in southern Mongolia. スコットランドのアバティン大学で文化人類学とチベットの歴史文化を教えるマティン・ミルツ博士が開催したライプ展のプレゼンテーションにイギリス在住の20名を超えるチベット人の若い者たちが参加しました。このウェビナーはチベット帝国の存在願望を広くしてもらおうと開催されました。中央チベット政権選挙委員長は今週月曜日、亡命チベット人憲章及びチベット選挙規則にのとり、2021年の習席大臣と第17期チベット議会の選挙の日程を発表しました。この発表によると、習席大臣と第17期議会議員を選出する予備選挙は2021年1月3日に行われ、本選挙は2021年4月11日に実施されます。選挙委員は、習席大臣の本選挙の最終候補を選出するガイドラインとも合わせて発表しました。This year, we have decided to produce two, so to say, final candidates for the Sejong 2021. And if the candidates, those who have 18 kind of a same equal, so to say, voting of second, so to say, candidate, then we will produce three. And if first candidate does have the same kind of equal number of voting, then we will produce only that two.
今週のニュースはここまでです。次回またお会いしましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。